Къыщихьауэ щытар сэ сцӏыхужкъым. 92. Немыцэр къимыхьэ щӏыкӏэ, мы ди хэкур имыубыд щӏыкӏэ си адэр уӏэгъэ хъуауэ, осколкэ и гум дей хэлъу икӏи звание орден гуэрэхэри иӏэу апхуэдэу си адэр къэкӏуэжщ аби къуажэм дэсу немыцэр къыдыхьа. Немыцэр къыдыхьэри, немыцэхэр дэсыхукӏэ шыгум ирагъэтӏысхьэри, псы къахуиша, пхъэ къахуиша. Нтӏэ, иджы хуэдэу апхуэдэ условие щыӏэхэтэкъым вовсе апщыгъуэ. Арати, немыцэр дэкӏыжыхукӏэ абы апхуэдэу лэжьа. Апхуэдэу лажьэри, немыцэр щыдэкӏыжым щыгъуэ, соцӏыхуж си адэм немыцэхэр дишыжын имыдэу, шыгур зэщӏигъэхущ аби, гур пщӏантӏэм къыдинэри, шитӏыр псыхъуэм диутӏыпщхьэри, тӏэ дэ къуажэкӏэм дыпсэуэ щыта бжьэпэмкӏэ хуэгъэзауэ бжьэпэм дей дытесу. Борсэ Ятэчхэ я противу дыпсэуэ щыта дэ ди хапӏэжьыр ара. Сытми арати, езыр си анэр абазэ Чыкуэхэ япхъути, си анэшым кӏуэри абы щызигъэпщкӏуа. Арати, сытми немыцэхэри сытри дэкӏыжщ аби, псори зэфӏэкӏри, пхъэ фонч зырыз иратщ аби, немыцэхэр погонять ящӏыжыну. Ну, абы я ужьым иту сытми ягъэкӏуахэ. Ягъакӏуэри сэ сцӏыхурэ абдей зэрыхъужар, дэ хэт дриӏуэху дэ ныкъуэдыкъуэ къомыр жаӏа. Бэрэкъей бандэ жиӏэу Бэрэкъейри ди къуажэ зым щӏэтӏыкӏ Чорнэ Динэ зэрысыр щэ. Мис абы а хапӏэм ису щыта, ахэри ди гъусэу хэкум нраша. Сытми апхуэдэу мэзым щӏыхьэжхэщ аби, сцӏыхум сэ ахэр зэрыщӏэсар, апщыгъуэ всего мне было 9 лет, абыхэм а возрастрат зэрытыр. Арати, кърашэлӏэжхэщ аби без суда, без следствия, псори апхуэдэу мэзым хэсахэр еуэщ аби машинэм ирекӏутэри, Черкесский сыти суд ямыщӏу Ростов яшэри, абдей зы статьякӏэ, псори зэуэ северым яшэщ аби абдей шахтэм лажьэу щӏэта 10 леткӏэ. Къулейсыз дыдэ хъуауэ псэу унагъуэм зы махуэ гуэрым къыдохьэхэри, я жэмыжь закъуэри даш. Адэншэу къэна сабиищым тегужьеикӏа я анэр быныр зэщӏекъуэри Елбыргъэн и дыщым мэкӏуэж. Ауэ абдежи кӏэлъоӏэбэри зэрыунагъуэу хэкум ирашхэ. Гъэмахуэ бадзэуэгъуэфӏ хъуауэ Душанбе даша, Таджикистан. Абы дашэщ аби абдей поездым дыкърагъэкӏри, охранэхэр ихъуреягъкӏэ щыту пари къытбгъэдамыгъэхьу, Къэсей Баблинэ жыхуаӏэр, пащтыхьым и пхъур, абдей накӏуэщ аби гъуэгыу бгъэдамыгъэхьу адыгэхэр хэкум кърашауэ, тӏэ ирашауэ щицӏыхум щыгъуэ, дунейр къижыхьу апхуэдэу дыбгъэдамыгъэхьу. Сытми абдей распределять дащӏхэщ аби. Ну, адыгэхэр псори почти Курганской областым дей яша. Это, считай, от Душанбе до Курган-Тюбе 95 километров. Аби поезд мыст узкоколейка жари поезд гуэрым драгъэтӏысхьэри открыту абы дашэщ аби. Колхоз къэсыхукӏэ распределять дащӏри, си анэр куэдрэ псэуакъым. И гур къеузу хуежьэщ аби, си анэр лӏа, хуабжьу гугъу дехьауэ къызэрымыкӏуэу, пщэдджыжьым жьыуэ дыкъагъэтэджти, бжьэхуц дыкӏуэти къэтщыпт. Абы нэмыщӏкӏэ бжьэхуц килограмм бжыгъэ къэтщыпам теухуауэ хьэжыгъи къыдаттэкъым, гуэдз тӏэкӏу къыдатт. А гуэдзыр дгъавэмэ, тшхыр арат. Нэгъуэщӏ пари диӏэкъым. Уи анэр абдей здэлӏар? Арати, бо хуэдэу щыту мыст гуэрым щӏагъэтӏысхьэхэщ аби унагъуэ къэсыхукӏэ. Ди къуажэ си гъуса Тхьэгъэпсэухэ, Туаршыхэ, Джатэхэ, итӏанэ хэт ди гъусахэр. Апхуэдэу ди къуажэ куэд, хамэ къуажэ Гоговэ, Красный Восток ящыщу, ахэр ди гъусэу зы колхозым дыхэхуа. Бжэ ауэ сытми зэӏулӏауэ бжэжь гуэрэ диӏэти, а бжэр ди анэм гъуэм игъэтӏылъти, жэщкӏэ абы дытелът. Гъэмахуэт икӏи гъэмахуэ хуабэуи. Пщэдджыжьым дыкъэтэджщ аби. Бжэр къыщиӏэтым щыгъуэ блэшхуэ къыщӏэпщщ аби. А блэм дауэри димыукӏарэт. Апхуэдэу зэрыгъэгуо хъухэщ аби, блэри яукӏа абдей Борсэ Мызд. Товэж иджыри псэу, абы и шынэхъыжьри лӏа. Ну, мыпхуэдэу икӏи ахэм сэ си возрастым уже нэхъыжьхэр, ахэр пари щыӏэжкъым, ауэ сэ си возрастми мащӏэ дыдэ къэнэжахэр. Апхуэдиз гугъуехьыр тлъэгъуа, цӏэм дишха. Си анэ мыгъуэр апхуэдэу лӏэщ аби, зэрыщӏалъхьэн ямыгъуэту, бжьэхуцыр иралъхьэу зэрызэрашэ щэкӏ ткани гуэрым кӏуэцӏашыхьщ аби. ӏэжьэкӏэ дашри си анэр щӏалъхьауэ щыта, ӏэкӏэ къэзыӏэтын яӏэтэкъым, хьэдэр къэзыӏэту дэзыхын яӏэтэкъым. Апхуэдэу шхынкӏэ гугъу ехьахэу цӏыхур арат зэрыщытыр. Любэ, здыхалъхьар адыгэ кхъэ? Ахуэдэ яӏэт абдей? Хьэуэ. Таджикым я кхъэм мысылмэнхэщ жари храгъалъхьэу щыта ди адыгэхэр таджик кхъэм. Абы иужькӏэ зэрызехьэурэ щыри дыкъэнауэ сэ нэхъыжь яхэмыту си шыпхъу цӏыкӏури лӏа шхын щхьэкӏэ бэгщ аби. Итӏанэ комендатурэм къикӏауэ къакӏуэщ аби къыдэплъри, ну, ди анэр щылӏам щыгъуэ кӏэщӏу къэкӏуахэ. Къакӏуэри, си шыпхъу цӏыкӏури щылӏэм щыгъуэ дэ тӏур дызэщӏакъуэщ аби. Курган-Тюбе, нтӏэ, город мыстыр арат ди мыс документхэр здэщӏэлъри. Абдей ар къакӏуэщ аби, иужькӏэ участковэу къыщӏэкӏынт милицэ гуэри къыткӏэлъыкӏуэщ аби, дашэри абдеж нэгъуэщӏ зыгуэрэхэри. А пэж адыгэ си гъусакъым сэ аби, дэ зэш-зэшыпхъур мыхъумэ, урыс ди гъусэхэр. Абдеж Любэ япэ классыр къыздиухари, къыдалъхуауэ къыхуэнэжа и дэлъху цӏыкӏу закъуэр здыфӏэкӏуэдари. Иужькӏэ дапщэрэ лъымыхъуами, адэкӏэ-мыдэкӏэ мытхами, къыдалъхуа закъуэм пызыщӏэн зы ӏуданэ кӏапи игъуэтыжакъым. Любэ и дэлъху цӏыкӏум къыкӏэрачри ягъакӏуэ Ленинабад къалэм, абдеж щеджэну. Иужькӏэ гъэщӏэгъуэнщ и ӏыхьлыхэр къызэригъуэтыжари. Ставрополь крайм зауэ зэманым щызэуауэ таджик щӏалэ къыхуозэ, ар къыдоӏэпыкъури и ӏыхьлыхэм я деж письмо къетх. Хэти и лъэр тӏэкӏу увауэ, хэти мыувауэ апхуэдэу я ӏуэхухэри хьэлъу щытт. Арщхьа абы я положениери апхуэдэу зэрыщыту, Ашхэ зэхадзэщ аби сыкъагъэкӏуэжа Хьэгъундыкъуей унагъуэ гуэрэм и быныр по ошибкэкӏэ нрашауэ, езыр щӏыпӏэ щыӏауэ, зауэ нэужьым щӏыпӏэ звание гуэрэ иӏэу абы къэнауэ къэкӏуэжщ аби, через Москва ходатайство итыжри и быныр освобождать ищӏауэ ахэр къэкӏуэжти, абы срагъусэу сыкъиутӏыпщыжщ аби, через Баку сыкъэкӏуэжа. Сыкъэкӏуэжри, сыкъэкӏуэжа щхьэкӏэ мыдкӏэ хэкури хуабжьу къулейсызт, зауэ нэужьым лӏот. Мыс налогым итхьэлэхэу, колхозым лажьэм пари кърамыту. Апхуэдэу иджы я ӏуэхур щыту си адэшыпхъуитӏым дей сыкъэкӏуэжщ аби, сыкъэмыкӏуэжами нэхъыфӏт, адэ сщыӏами. Си специальностми срилэжьакъым, мыдей сыкъэкӏуэжщ аби, 53-й год нэгъунэм дей сщыӏа уборщицэри бгъуэттэкъым, зэзэмызэ совхозым, колхозым сыкӏуэу сылажьэ апхуэдэу сытми, ну, си адэшыпхъуитӏым я гуэныхь сощӏын я бынкӏи, езыхэмкӏи саутӏыпщакъым. Згъэзэжыну сыхуейт, арщхьэкӏэ саутӏыпщакъым. Арати, си адэ тхьэмыщкӏэри хьэпсэм къикӏыжщ аби 53-й годым. Ашхъэ къысхуригъэхьри, си адэм дей сыкӏуэжа Сыбыр, мыбы ситщ аби Коми АССР си закъуэпцӏинэ через Москву сыкӏуа. Москва дей пересадкэ сиӏа, билетыр компенсировать сщӏыщ аби, адэкӏэ телеграммэ естри. Си адэ тхьэмыщкӏэм встречать сищӏауэ щыта. Апхуэдэурэ сыкъэгъуэгурыкӏуа, иужькӏэ сэри сыкъэкӏуэжщ абыи мыдей унагъуэ сихьэри, сабиитӏри сиӏэу дызэбгъэдэкӏыжщ аби, къуэрэ пхъурэ сиӏэ, сабиитӏри спӏа си закъуэ. Зэман гуэрэ докӏри, лажьэ ямыӏэу зэхэзехуэн зэращӏам и щыхьэту къратыж псэупӏэ, ахъшэ гуэрхэр. Ауэ сабиигум тридза дыркъуэр иджыри зэрытелъщ. Мис апхуэдэ къабзэу я ӏэпщитӏ къалэжьымкӏэ псэужхэт Щхьэгуэш Кӏулэ и адэ-анэри. Былым мэл я куэдт, бжьэ зэрахуэт. Ауэ а зэманым куэбжэ куэдым теуӏуэу къэзыкӏухь насыпыншагъэр мыбыхэми къалъос. Си адэр хьэпсэ хъуа и мылъкури ӏахри. Хьэпсэ щыхъум щыгъуэ хьэпсэм дей щӏэупщӏа бын уиӏэ жари къыжраӏа си адэм. Къыщыжраӏэм бын сиӏэщ жиӏэм щыгъуэ къаутӏыпща. Цӏыху псори ӏейкъым-тӏэ, и ныкъуэр фӏыщ, и ныкъуэр ӏей. Къаутӏыпщри, куэдрэ мыпсэужу мыгъуи си адэр лӏа. Лӏа мыгъуэ си адэр. Кӏулэ и дэлъху Сэфарбий и гъусэу и анэш Албэртхэ увыӏэпӏэ хуохъу, ауэ куэд дыдэ темыкӏыу насыпыншагъэр мы пщӏантӏэми къыщопсых. Албэрд нанэм быний иӏэти, бынийм щыщу Плӏыр и гъусэу Средняя Азием икӏахэм ящыщщ. Япэ дыдэ къызэрагъэпэщу Средняя Азием кхъэ адыгэхэм къызэрагъэпэщам япэ далъхьам ящыщщ Албэрд нанэрикӏ. И бынхэр икӏауэ абдеж щыпсэуа, езыр ирамыгъэкӏыну мыгъуэу ныбжькӏэ, арщхьэкӏэ си Хьисэ япэ ирахуам Слъагъужынумэ, сэри сыкӏуэнущ, жери, кӏуэри, зэхуэзэжакъым и Хьисэ тхьэмыщкӏэмрэ езымрэ, сыту жыпӏэмэ, Хьисэр Сыбырым яхуат, нанэ мыгъуэм и увыӏэпӏэ хъуар Средняя Азиера хъуати, щӏикӏауэ, и нэр къызыхуикӏыу щыта Хьисэм хуэмызэжауэ, мыдрей и бынхэм ящыщри лӏауэ, хэти иужькӏэ зауэм дей хэкӏуэдауэ, нанэ мыгъуэри абдей щыщӏалъхьауэ, къэна Шашэ здишауэ щытам ипхъу цӏыкӏу Лела къэнар къикӏыжащ, пэмыщӏ зыри къимыкӏыжауэ Средний Азием илӏыхьахэщ. Фэри мазэм фыкъеплъ, сэри мазэм сыкъеплъын. Апхуэдэу къыджиӏа. А псалъэхэр Кӏулэ и гъащӏэ псом кӏуэцӏрихащ. Къэхъуакъым мазэм емыжьэу щыгъуэлъыжа, щыжеижа. Къыфӏэщӏт, зылъыхъуэ и анэш нанэм и сурэт абы щилъагъуну, къызэрыжриӏам хуэдэу. Нанэр зыкӏэлъежьауэ щыта и къуэ Хьисэи къэкӏуэжри бынунагъуэ хъужат. Хъыджэбз цӏыкӏур, Кӏулэ, и анэш нанэм щӏэгупсысурэ гупщӏэуз хихат. Зыгъэхъужыну щыӏэри зыт. И анэш нанэм игъэжьа хьэтыкът. Мис а нанэм дей сыщыӏэт, а кулак лишен щащӏам нанэм дей сыщыӏэти. Нанэр хэкум щикӏым щыгъуэ, сэ сыцӏыкӏуу сымаджэ сыхъуа. Сымаджэ сыщыхъум, нанэхэм ягъэжьауэ, лӏо пшхыну щыжаӏэм, нанэ, нанэ игъэжьауэ хьэтыкъ хугум къыхэщӏыкӏауэ мэжаджэ жаӏэу ящӏ. Цӏыхур ахуэдэ, дэ мис ар сшхыну сыхъуа. Ар си анэш нанэм ищӏти, игъэшхти, ар ахуэдэ сшхыну жысӏэу. Нанэ гуэрэм ирагъэгъажьэри къахьри сагъэшхауэ щыта. Тхьэшхуэм зэриухуар арати, Щхьэгуэшхэкӏи Албэртхэкӏи зыри ӏыхьлыуэ къызыхуэмынэжа я анэ Айшэт щхьэгъусэ хуохъу Хьэбэз къуажэм щыщ Тэмазэ Мэсхьуд. Кӏулэрэ Сэфарбии абы ипӏащ езым и бын дыдэм хуэдэу. Тэмазэ зи цӏэм я псэм дыхуахьыну. Си анэр и гугъу ящӏыну хуей. Сыткӏэ къащхьэщыкӏрэт адэкӏэ зи гугъу фхуэсщӏыну Вакӏуэжылэ къыщыхъуа Щоджэн Хьэжбэчыр адрей цӏыхухэм? Тӏэкӏукӏэ нэхъ еджат, нэхъ зэфӏэкӏ иӏэт. Цӏыхугъэр къебэкӏт. И сабиитхур зыщӏипӏыкӏын фэтэри къратауэ Черкес къалэм щыпсэут, щылажьэт. Директорхэм Адмашэ абдей лажьэрэ Курский щынэсым щыгъуэ хэхуэри, ди адэр яубыда. 1935 годым и конецхэм яубыд. Зи адэр зымылъагъуну зи фӏэщ мыхъу Иринэ адэкӏэ-мыдэкӏэ матхэ, зыщӏыпӏи къимыгъанэу. Апхуэдэу илъэс бжыгъэ блокӏ. Иужькӏэ тхылъ къыӏэрохьэ. И адэр лажьэншэу ягъэтӏысу зэраукӏамкӏэ. Япэ тхылъыр 1193 гъэм, етӏуанэр 1793-м. Папэ жаӏэмэ, си гъын къокӏуэ, псалъэр жысӏэфакъым. Адэ зиӏэм сехъуапсэурэ адэ, апхуэдэ адэ ипэкӏэ зэфӏэкӏ зиӏэм. Цӏыхугъэ хэлът, адыгагъэ хэлът. Зым зэи имылъэгъуа и адэр егъей. Адрейр анэм и кхъащхьэм ӏэ къудей зэрыдимылъэфым ирогумэщӏ. Нобэр къыздэсым адрейм анэшхуэм и сурэтыр мазэм къыщелъыхъуэ. Ауэ мы псори зэзыпхыр зыщ. Сыбырым и уэс хужьыбзэр ахэм къащохъу ятӏэ фӏыцӏэу. Я гум щагъэф гуауэм хуэдэ къабзэу.